wrth trafod Miwtini, da ni'n sôn am chwilio 10,000 o filltiroedd, ymladd monsters y môr, cwffio trwy'r stormydd er mwyn dwy'n trysor Sbaen. Da ni'n sôn am gymryd safiad dros yr hyn da chi'n gredu, gwneud rhywbeth gwahanol yn gwaith, rhywbeth dros y gymuned, neu gwneud rhywbeth amdan y syniad busnes da chi wedi bod yn meddwl amdan. Mae hyn I gyd y Miwtinis gwerthu cychwyn a gwerthu cychwyn o rŵan. Miwtini o drio rhywbeth. Gwneud rhywbeth ddigwydd, dechrau rhywbeth newydd. Felly beth am un o'r Miwtini?